Дзӕуджыхъӕуы Ленины номыл уынджы дуканиты хицӕуттӕ сфӕдис кодтой. Сӕ раздӕр ӕрбацӕуджытӕн дзы машинӕтыл ӕрлӕууыны бар нал ис райсом аст сахатӕй изӕры авд сахатмӕ. Ног домӕн хауы фӕндаджы галиуварсмӕ. Паддзахадон автоинспекцийы ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ уавӕр фӕндаггон змӕлдыл хорзырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Куыннӕ стӕй. Адӕм сабухтой, не фтектӕ, дам, ӕрцыбыр сты, нӕ дзыпп сафтид, дуканитӕм ӕлхӕнӕг хӕстӕг нал цӕуы. Не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ абалц кодтой Ленины уынгмӕ ӕмӕ уавӕр сӕхи цӕстӕй федтой. Иу ӕртӕ къуырийы размӕ Ленины уынджы фӕзынд ног фӕндаггон нысан. Сӕвӕрдтой йӕ, цӕмӕй фӕндӕгтыл машинӕ цыд фӕрогдӕр уа, уый тыххӕй. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, цӕмӕй машинӕтӕ фӕндаджы галиу фарс ӕвӕрыны бар ма уа, уымӕн. Фӕлӕ арӕх куыд вӕййы, афтӕ ныр дӕр, иу хъуыддагӕй сцух у ӕмӕ дӕ иннӕ йӕ разӕй скӕндзӕн. Фыццаг, хъаст кӕнын райдыдтой дуканиты хицӕуттӕ. Ома, машинӕтӕн ӕрлӕууыны бар нӕй ӕмӕ сӕм ничиуал цӕуы. Амалхъом адӕм сӕ хъаст ныффыстой горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгмӕ ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы разамонӕгмӕ дӕр. Сӕ къухтӕ дзы бавӕрдтой 130 адӕймаджы. Тынг зын кусӕн сси. Ӕрбацӕуджыты фылдӕр хай вӕййынц машинӕтыл. Ныр ӕй кӕм ӕрывӕрой, уый сын нӕй. Зӕгъӕм, компьютерон ӕмӕ техникӕ цалцӕггӕнӕн дуканимӕ йӕ техникӕ чи ӕрбаласта, уый йӕ машинӕ дуканийы цур бауромы. Йӕ компьютер бахӕссы. Дуканийӕ куы рацӕуы, уӕдмӕ та йӕ уӕлхъус инспектортӕ ӕрбалӕууынц ӕмӕ сӕ фӕивар кӕнынц. Ахӕм уавӕр сӕвзӕры иннӕ дуканиты цур дӕр. О, фӕндаджы рахизфарс машинӕтӕ сӕвӕрӕн ис, фӕлӕ дзы уӕгъд бынат нӕ вӕййы. Амалхъом адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ ма закъонхалӕджы машинӕ аласынмӕ цы эвакуатор ӕрбатӕрынц, уыдон дӕр фӕндаджы цыдыл хуыздӕрырдӕм нӕ фӕзынынц, фӕлӕ ма йӕ бынтондӕр ӕрӕхгӕнынц. Дуканиты хицӕуттӕм ис цалдӕр фӕндоны. Зӕгъӕм, Горькийы уынгӕй Бутырины уынджы онг Ленины уынгыл фӕндаджы хай сыхгӕнын. Фӕлӕ уый ныхмӕ бар раттын фӕндаджы иннӕ хӕйттыл машинӕтӕ ӕвӕрын. Иттӕг хорз уаид фидгӕ лӕууӕн бынӕттӕ скӕнын, уӕд адӕм сӕ машинӕтӕ ӕнӕхъӕн бон нӕ уадзиккой фӕндагыл, ӕмӕ сыл уыйбӕрц машинӕтӕ нӕ лӕууид. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ та ӕндӕр хъуыдыйыл хӕст сты, ног фӕндаггон нысантӕ, дам, хуыздӕрырдӕм фӕзындысты. Пъӕлицӕйӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕндагыл цыд фенцондӕр. Эвакуатор арӕх ӕрбатӕрын бахъӕуы. Бонмӕ аст, дӕс машинӕйы аласӕм. Уӕйгӕнджытӕй бирӕтӕ хъаст кӕнынц, цы нын ӕрбаласынц, уыцы товар раргъӕвыны бон дӕр нӕ нӕй, зӕгъгӕ. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, мах дӕр алцыдӕр ӕмбарӕм, ӕмӕ цалдӕр минутмӕ товар райсынмӕ машинӕ чи баурома, уыдоны нӕ ивар кӕнӕм. Дуканиты хицӕуттӕй курӕг сты, цӕмӕй уавӕр бамбарой, стӕй ӕмбарой, машинӕ цыбыр рӕстӕг, цалдӕр минуты куы лӕууа, уӕд сӕ ничи ӕфхӕры. Уӕддӕр амалхъом адӕмы ӕмӕ пъӕлицӕйӕгты ныхас кӕрӕдзиуыл нӕ бады. Дуканигӕсты зӕрды ис горӕты разамындимӕ фембӕлын ӕмӕ хуыздӕр мадзӕлттӕ агурын. Уым ӕмбӕлгӕ уынаффӕмӕ куы нӕ рцӕуой, уӕд та ӕртхъирӕн кӕнынц ныхмӕлӕуддзинады акцитӕ саразынӕй. Зыхъуаты Жаннӕ, Тинатин Музашвили, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.